Аԥсны араионқәа рахь аусутә ныҟәарақәа мҩаԥысуеит аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзура аплан иазхьаԥшны, аекономика аминистрра ишьақәнарӷәӷәаз аус инақәыршәаны. Хықәкыс иамоуп араион аинвестициатә мчхара зеиԥшроуи, убас аҭыԥантәи аусҭгылаҩцәа ирԥыло ауадаҩрақәеи ралкаара. Афонд ҿыц ахада Феликс Даутиеи иҭааз асасцәеи ирзааҭгылеит имаҷымкәа азҵаарақәа, иалацәажәеит ақалақь аҿы абизнес аҿиара аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Ҳақалақь иаланхо иара ус Аԥснытәылауаа роуп, еиҳараӡак абизнес знапы алаку ҳақалақь аҿы. Акызаҵәык нас ҳара ҳганахьала урҭ ҳазларԥырхагахо ҳагьыҟам, ақалақь администрациа иаҵанакуа аструктурақәа рганахьала, дара, сиздыруама, рус азакәан иаҵанакуа идыргыло, рнапы злаку азакәан иаҵанакуа иҟазар, ҳара ҳрывагылоит, ҳрыцхраауеит, иахьынӡаҳалшо. Сиздыруама, нас иахьа ҳазегьы уск знапы алазку, ақьаад ус даара хәыҷык иуадаҩуп аиқәыршәара. Убри аганахьала раԥхьаӡа иргыланы ҳара ҳақалақь аҿы, уи нас ақалақь уаа шәрызҵаара ишәарҳәоит, аӡәгьы, сиздыруама, агәаран иқәыргыланы, аџьабаа дырбаны иҳаргәамҵӡом. Уи еиҳараӡак ҳара ҳаинтерес амоуп, ауаҩԥсы ирласны абизнес инапы алаикратәы, абри ақьаадқәа иахәҭоу аганахьала иеиқәыршәара. Аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзуреи аминистрра аекономика иаҵанакуа аусҭгыларазы аҿиара аҟәша ахаҭарнакцәеи уажәы аӡы ирҭаахьеит ақалақьқәа ҩба. Афонд ҿыц ахԥатәихеит. Иазгәаҭатәуп араҟа аобиектқәа аҭыԥантәи аусҭгылаҩцәа шракәу изтәу, аха убри аан џьара-џьара рыхәҭа шалоу аинвесторцәа. Убас иқәыргылахеит азҵаара, иаҭахума ҳәа ақалақь аҳәаанырцәынтә аинвесторцәа радыԥхьалара. Ақалақь ахада иазгәеиҭеит, уи ада ԥсыхәа рымамкәа ишыҟам, аха ус еиԥш аҭахра ҟалозар, аҭыԥ рзалхра есымша ишазыхиоу. Аусутә ныҟәара аҳәаақәа ирҭагӡаны асасцәа рҭааит аԥсшьарҭеи акрыфарҭеи аимадреи робиектқәа. Иахьа ҳара ҳаҭааит ақалақь Афон ҿыц. Ҳара иазкуп аекономика аминистрра имҩаԥнаго ауснагӡатәқәа, агентство ахада Инар Альберт-иԥеи уи ихаҭыԥуаҩ Симон Закан-иԥеи имҩаԥыргеит еиуеиԥшым аизарақәа, иара убасгьы иаҭааит ақалақь Афон ҿыц администрациа. Дара урҭ аизарақәа раан иалыркааит абизнес знапы алаку ауаа ирԥыхьашәо ауадаҩрақәа, насгьы ҳара иҳадуп абарҭ апроблемақәа рыӡбара. Аусҭгылаҩ Саид Ажәанба ԥшәымас дрымоуп ҩба-хԥа асасааирҭеи ақьафурҭақәеи. Ицәажәараҿы иазгәеиҭеит Аԥсны абизнес аҿиаразы алшарақәа зегь шаԥҵоу, аха уи аӡыргара бзиа шагу. Иҳәеит аҳәынҭқарратә цхыраара шаҭаху ари азҵаараҿы. Хаҭала, аҳәаанырцә ҳакрыфарҭақәеи ҳсасааирҭақәеи рыхьӡқәа ӡыргахалар, аҳәынҭқарра абзоурала аҭагылазаашьа акырынтә ишеиӷьхо. Аҩбатәи аобиект акурорттә комплекс Камарит аҿы акәзар, макьаназы аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара маҷуп. Ҵыԥх уажәааны иаҳа еиҳан. Уи зыхҟьаз ҳәа Камарит администратор Ҳамида Жьиԥҳа илаԥхьаӡо, аԥсшьаҩцәа ирыдыргало амаҵзурақәа рхырхарҭақәа рҟны ахә ахьышьҭыҵыз ауп. Анаҩс аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзура ахаҭарнакцәа аҭаауеит аиҿкаара Нью Афон. Уи ахықәкы, аимадара амаҵзурақәа зегьы аҭыԥантәи ауааԥсыра рхы иадырхәартә аҭагылазаашьақәа раԥҵара ауп. Аиҿкаара шықәсык аус аухьеит, ирымоуп 300-ҩык ахархәаҩцәа. Уи анапхгаҩы Михаил Скәыуа иазгәеиҭеит, русураҟны уадаҩра ҳәа акагь шыҟам, қәҿиарала аус шыруа. Аинвестициатә маҵзура ахаҭарнакцәа араионқәа зегьы ианырҭаалак ашьҭахь ирбаз, ираҳаз ала аихшьала ҟаҵахоит, иазхәыцуеит, иарбан цхыраароу ирырҭаша аусҭгылаҩцәа. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Беслан Чхьынџьариа, Аԥсуа телехәаԥшра.